Пӗр ҫул такӑрланать, тепри япӑхланать. Ҫакнашкал ҫивӗч ыйту тарӑхтарать Пӑрачкав тӑрӑхӗнче пурӑнакансене. Мускав, Чулхула, Хусан хулисене ҫыхӑнтаракан М12 автомагистраль тума хутшӑнакан йывӑр тиевлӗ транспорт регионти ҫулсене шар кӑтартать. Сӑмахран, Сиявран Кудеиха ялне халӗ автомашинӑпа мар, ҫуран кайсан аванрах. Ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑк водительсене те, пассажирсене те хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. КАМАЗ хыҫҫӑн КАМАЗ. Ҫул тунӑ чухне ҫакнашкал картинӑна кирек ӑҫта та курма пулать. Пӗр енчен ӗҫченсене ӑнланмалла та пек, тепӗр енчен вара вӗсем хӑваракан кӑлтӑксем халӑх пӑлханӑвне ҫуратаҫҫӗ. Йывӑр тиевлӗ машинӑсем ялсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене япӑхлатнипе ҫынсем кӑмӑлсӑр пулнине пӗрре мар пӗлтернӗ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса парас тӗлӗшпе Чӑваш Енри ҫул-йӗр хуҫалӑхӗпе транспорт министрӗ Владимир Осипов специалистсемпе пӗрле вырӑна ҫитрӗ. Руль умӗнче пынӑ чухне те вӑл кунти ҫул пахалӑхне аван туйрӗ. Достаточно много используется техники. Питӗ нумай техника ҫӳренипе ҫул хӑвӑрт япӑхланать. Ҫул мӗнле пулнине тӗрӗслеме килтӗмӗр кунта. Халӑх шухӑшне итлӗпӗр, ыйтӑва мӗнле татса памаллине палӑртӑпӑр. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен автобуссем ҫак ҫулпа ачасене шкула турттарма пуҫламалла. Унсӑр пуҫне синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухас пулсан та ҫӑлавҫӑсем пулӑшу пама час ҫитеймӗҫ. Комисси йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне Сиявӑпа Кудеиха ялне ҫыхӑнтаракан ҫула юсаса ҫӗнетмелле. М12 автомагистрале туса пӗтернӗ хыҫҫӑн вара техникӑна пула кӑлтӑксемпе шӑтӑксем йӗркеленнӗ ытти вырӑнти ҫулсем ҫинче те тӗплӗ юсав ирттерме палӑртаҫҫӗ. Пӑрачкав районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Павел Ракитин.